Davido fans drags living daylight out of journalist Kemi Olunloyo over her recent statement on Davido doing brand ambassador for alcohol and phone companies compared to his colleague Wizkid. My people, this statement wey e be say journalist Kemi Olunloyo make really provoke a lot of people, most especially Davido fans. Dem say this fight wey e be say this woman dey fight Davido ever since, say e don reach. Na there o, na dem come dey name the companies wey e be say Davido dey do brand ambassador for. A lot of companies sign Davido, which everybody know. Na there dem come dey write the names of the company for her comment section. Say whether Puma na alcohol company, abi Wema Bank na phone company. So a lot of endorsements dey wey e be say Davido dey into, wey some of our artists, dem never even reach there at all. Na Davido na im be the highest when it comes to endorsement. So dem let the woman know say the way wey she take dey use her body, take dey play for ground for where Davido dey or for where Davido matter dey, dem say the thing e no dey good at all. While some people say, "Ma, please respect your old age." Say dem no dey happy with the way wey e be say she take dey get gbasgbos for her Facebook page and her Twitter account. My people, yes, this thing really vex a lot of people. Davido fans say dem no go fit just dey look the woman every time make she dey drag Davido up and down. Since Davido no dey come out come dey answer her, make she respect herself. Say na this one she do some years ago when Davido tell am say make she go water her kpekus. So my people, since that time, the woman don dey drag Davido up and down. And a lot of people say this dragging wey she dey drag come make her like person wey e be say e no dey educated. While some tell am say, ma, dem no like to dey insult their elders, but make she try, make she do things right. So my people, una know say for some time this woman don dey drag Davido, Adeleke's family and Davido's baby mama. If you comot from Davido, e go enter Chioma. If you from Chioma to Adeleke, from Adeleke to Davido's baby mama. So dem say the thing e no make sense at all, at all. So my people, according to how dem take drag Auntie Kemi, the thing e many o, the gbasgbos many, the balablu many, but I no go fit carry the screenshot put for here. Na only this one wey e be say bloggers dey carry up and down, na im I fit drop for here. Dem say the thing don pass, be careful. Say if she no know, make e know now say for the whole Africa, na Davido na im dey into endorsement pass every other celebrity. For music industry, for Africa as a whole, na Davido. So dem let am know say the endorsement wey e be say Davido dey into for America, e too many, no be small. Say na just small na im Davido dey display for e Instagram page. My people, this matter between journalist Kemi Olunloyo and the Adeleke's family, e don pass, be careful, no be small. Online in-laws, dem say, hey, hey, this one na im dem dey call gbasgbos. So my people, with the way wey e be say Davido fans really take bash enter this woman comment section, even if Davido no even come out come answer the woman, wetin e fans do, e don dey okay. But the truth of the matter be say e be no good say dem dey talk to elderly person anyhow. But if you no want make small pikin talk to you anyhow, make you no first find that person. Na im be wetin a lot of people dey let journalist Kemi Olunloyo dey know now. My people, the matter e don tie e gele, no be small. Why? Because this their fight, pikin wey dem never born when this fight start, some don finish their nursery school, enter primary school now. The fight still dey for ground. Na "I know your mama before", na im be wetin dey cause all this quarrel now. A lot of people say with the way wey this woman take dey do now, dem no go dey let people wey e no dey close to them be their family friend again. They say because if this woman dey close to Adeleke family, all those things wey she dey reveal now, how dem take waka for Texas, how e take change Davido pampers, dem say the thing go for no dey for media like this. Well, may God just suffer settle this case. Why? Because the case e don dey pass. Be careful. Well, make I leave una for now. To all my amazing fans, may God bless you all. If you dey join me now for the first time, help your sister subscribe to my YouTube channel and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video. Make the thing for reach you on time. Hope to see you guys in my next video. Bye.